Naimbag nga oras yu amin papagayam kan kadrama. Ti surat nga intay basay ta, kat naggapoy ti pagayam akayat na ti pailingad, itinagan arubi at taga-probinsya ti Pangasinan. Ngam sakbay nga intay basa ti surat ni Ruby, shout out pay kadagiti papagayam kan kadrama tayo, akas kada May Aquino, Ijay Qatar, Ekim Alakiwa. Sapay kumata, husto ti panangibasa kitinagan mo, pagayam ko, shout out kan ka. Kan shout out iti Bengkan family, iti Pinokpok Kalingka. Manipod kini Lizelle Bengkan. Kumusta kayo amin dita Pinokpok Kalingka, kadrama kan papagayam. Kastamat kini Juliet Marquez, ni April Balbuena, akanayon kanong agdengdengag iti surat nga intay ibasbasa, ni Rhea Dacumos. Kastamatan kini Dennis wenno Ens, Ijay Riyadh, Saudi Arabia. Kumusta kayo amin papagkayam? Pagyamanan unay itingkay panang tartarabay, kat sapay lakuma, taadda kayo amin itinasayat akasasaad, amang kadkadwa kanya. Bueno, papagayam, hintay manituloy basaan ti surat ni Ruby. Dear Lady L, naimbag ng oras mo, sapay ko ma, taadda ka akanayon itinasaya ta kasasaan. Nakapagsurat akmat, takayat kong ibinglay to'y padas ko itibiyag, adyak tupulos malipatan. 5 kami ngagkakapsat, Lady L. Di makkel kami ang naragsak, no payarikat ti adda akagubkubal mi. Nagagat ti amakan inak nga agsapol iti pagbiag mi. Mannalon ti amak, katultulungan mat ti inak. Kasta kami mat ngagkakapsat, tunggal awan ti klase mi. Nalaing nga dumiskarte ti inak no maipapan iti panagbiag, Lady L. Numalpas ti panagtatalon, agluto iti kumporme, kat iso ti ilaklako na, tapno adda ti mainayon na pagbiag mi. Nagado ti mangidaydayaw iti inak, Lady L. Gapo iti kinagagat na. Responsable lang arudan nga ina kan asawa. Nalaing pa'y agbirok iti pagbiyagan. Aging gaan na panunot na ti agbay and sell. Aggatang iti kumporme at agilako na ijay syudad, kat ilako na diti probinsya. Napigsa ti business ti inak, Lady L. Aging gaan na uso ti cellphone, kat nakagatang iti cellphone na. Naglabas ti sumagmamano a bulan, nadlaw ti amak ti panagbaliw ti inak. Kat uray da kami nga kakapsat, nadlaw mimat ti panagbaliw na. Saan na nakas iditi panangas asikaso lakada kami? Kasla agtutubo maten no agkawas. Kan nasursuro na maten ti ag-make up. Sana kas iti,
Asimple laang tunggal rumuan. Kat tinasakit. Manmanon nga agawid. Manipod ijay syudad. Tunggal agbiyaheng aggatang iti tagila ko na. Aging nga na idanon iti amak. Nga kano sa baling aramidan tinak. Sana namati at agos ti amak, Lady L. Nupay amumi anadlaw namat ti panagbaliw ti inami. Sinurot na nga rod ijay syudad. Kat sigon iti amak. Nakita na mismo akadwa ti inami ti lalaki na. Kat agkab-kab balay dagaya man ijay syudad. Nagsakit kada kami a pamilya ti naramid ti inami, Lady L. Manu abula na nagbarbartag ti amami. Tasan mo na nagaw-awid ti inami. Saan nga yung bagbaga ti amami no anya tinapasamag iti pan nakakita na iti inami. Kan iti lalaki na. Nagbayag. Sakbayan na kailiw-liwag ti amami, Lady L. Nupay amumi anasakit para kan kuana ti amin. Ingkarigatan ng intakdar ti responsibilidad ti inami at inalikudan na. Upat laang ti tawan ti inaudi mi. Idiin sukat na kami ti inami iti lalaki na. Iso ada kami nga kakapsat tinangaw awir kan kuana. Tunggal awan ti klase mi. Kan adda ti amami iti taltalon. Naglabas ti adu atawan. Naaddaan kami mutan iti bukod mi a pamilya. Kadagiti kakapsat ko. San mutan na nagpagpakita apulos kada kami ti inami. Aging gaana amuan mi. Ngagduduma kano alalaki. Tinakadendan nana. Iti may saguntaway. Nagpakita ti inami iti amami, Lady L. Kinunana. Ngagsublin da ito iti dana ti amami. Kinasao ti amami iti natanang. Kat kinunana. Analpasan ti amin kadakwada. Manipod tinalikudan na kami a pamilya na. Nakunapay ti amami. Anairwaman da ito'y ngagmaymaysa. Manipod na kiasawa kamin nga anak da. Nagwala nga rod ti inami, Lady L. Kinunana anatangsitan ti amak. Idinto taawan mat ti pagtangtangsit na. Sana nagtimtimag ti amak. Binaybay analatan ti ina ka nagsasao. Kalpasan na. Kinunana apumanawan da ito'y. Itinatanang apanagsauna. Pimanaw nga rod ti inami akas tauna iti pungtot na. Da kaming anak na ti mababain kadagiti tao iti aramid ti inami, Lady L. Idinto ta nagpuskul ti rupa na. Awan apulos ti babain na. Kasla sa almin ngam amo ti inami gapo iti aramid na. Naglabas pa iti adu atawan.
Naaman mi. Anak kakaasi kanu ti inami iti danna ti lalaki na. Paison ti mang bibiyag iti lalaki na. Kanagkabil kanu pa'y ti lalaki, tunggal mabartag. Agtawanan iti nasurok as 60 ti inak ita Lady L. Kinunana iti ikit mi akabsat na. Amabain kanon ngagpakita kada kami. Gapu iti aramid na iti kalapas. Katita, agmaymaysan. Tapinanawan matla ang tinaudi alalaki. Akinadannana. Idi saan unayan ang makatrabaho ti inak. Kinandwa ak nga rod ti amami anang sarungkar iti inami. Kat nalaos ti babawi ti inak. Anagkid daw iti pamakawan iti ama. Nakuna ti ama. Anabayagan anapakawan na. Talakay ken baketdan. Tapno agimula pay laeng iti sakit tinakam. Iti kaungkan na. Nakunana adina kayat ti pumusay nga adda sakit tinakam nga imimpunan na. Iti barukong na. Nagsangsangit laeng ti inak Lady L. Saan damatan ang nagsinubyan iti ama? Tasigon iti amami. Husto kan kuanan di panang pakawan na iti inak. Tanaragsakan da ito'y kada kami nga anak na. Kan kadagiti apu ko na. Tanayruwaman nga awan ti asawa na iti nasurok a 20 atawan. Manipod insukat na kami ti inak. Iti sapali alalaki. Aging galaangan dito'y Lady L. Katagyaman ak iting ka panangibasa. Dito'y surat ko. Tuy pagayam mo, Ruby, iti probinsya, ti Pangasinan. Ruby, pagayam ko, makapaladingit nga adda ti ina, wano naganak akas iti inam. Akabaulan da at likudan ti bukod da a pamilya, para iti bukod da a pagragsakan. Idintong addamet dagiti naganak a nakasagana dang agsakripisyo, para lang iti pagsayaatan ti pamilyada. Ruby, nakitam ti epekto ti inaramid tinam. Iso asapay kuma, taitultuloy mo ti agbalin anasaya at nga ina, kadagiti anak mo. Tanagsayaat nga iti panagdakkal dagiti anak mo. Kat kinaimbag ti maimula iti puso kan panunot da. Kat dayta ti agbalin apuunan da. Tapno agbalin damot anasaya at ita kan iti masakbayan. Alakastan, Ruby, katagyaman ak iting ka pa nagsurat dito'y programa tayo Love Letter.
dagiti amin adumdumngag, maawis kayo amang ipatulod iti padasyo nga intay basa, dito'y programa tayo Love Letter. Iti email address loveletter143@yahoo.com. Agyaman akunay. Don't forget to like, share, and subscribe.